Hi, this is Nelson Ranch. So today is Bakshino's birthday. Alright. Uh, so today is Bakshino's birthday. There we go. Okay. So round one, day one. I still got 3 more to go. So last time I went with this team, I got 4 wins and got to Group A. So now what I want to do is replace her with this nice nature, debuff nice nature, and then replace this Tamamo Cross with Super Creek, and replace this Oguri with Inari. I felt bad that Super Creek was, doing all as a debuffer, and she didn't get a chance to shine at all. So this is her chance. I did this in like half a day. Well, not half a day, like 3 sessions. So I'm not gonna spend too much time, but this is good enough as far as I'm concerned for now. Hopefully she can win at least 1 race, and then I won't feel so bad using her as a debuffer. And this is Inari one. She's. I felt like she was being left out of the loop, so I thought I'd bring her in too. This Inari one. This took me like 4 or 5 tries, but I was able to complete this. So there you go. And this is debuff nice nature, long distance debuffer. So here we are. Let's do this. Alright, let's go. Matching. Yes, we are all behind you. Let's go, Creek. Is it just me, or am I the only one who's using a debuffer? Alright, here we go. She's in good condition. Inari's in bad condition. Super Creek's in good condition. パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。The last time I used Inari was for the Dirt Championship meetings. And I've actually never used Super Creek in a championship meeting, so this is the first time that I'm going to send her out. I mean, I've used her as a debuffer before, but... 晴れ渡る空の下行われる京都レース場芝3200アリエス杯9人の馬娘たちが挑みます。人気と実力を兼ね備えたここまで無敗2冠馬娘ライズシャワー、今日は3番人気です。この評価は少し不満か。2番人気はこの子、ここまで無敗グランプリ馬娘5番メジロマックイーン。さあ今日の主役はこの馬娘を置いて他にいない。ここまで無敗グランプリ馬娘スーパークリーク1番人気です。気合十分いい顔してますね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭はダイヤスカーレット、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はスーパークリーク、外を通りましてライズシャワー1番メジロマックイーン、4番手5番手5番メジロマックイーン、4馬審査稲荷はその後ろナイスネイチャー、そしてその後方には成田大使、さらにゴールドシップ
ダイワスカーレット先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ダイワスカーレット彼女の客室には合っていますね。ダイワスカーレット快調に飛ばしていきます。先頭がやや速いのか縦長の展開だ。各自自分のペースを保っているようですね。第4コーナーカーブ依然先頭はダイワスカーレット、続いてスーパークリーク、3番手にライスシャワー、2馬審査1番メジロマックイーン、外を回って5番メジロマックイーン、1個目のホームストレッチです。大きく離れてナイスネイチャー、その後ろイナリワン、5馬身離れてゴールドシップ、その後ろに成田大使、意気揚々と先頭を行きます。ダイワスカーレットどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。順位を振り返っていきます。ダイワスカーレット続きました1番メジロマックイーン、後ろライスシャワー、その外並んでスーパークリーク、1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭あなたの笑顔のために。およそ5馬身開いて1番メジロマックイーン、スーパークリーク3番手、1馬身離れてライスシャワー、その後ろに5番メジロマックイーン、さらにはナイスネイチャー、1馬審査ゴールドシップ、後からイナリワン、1馬審査成田大使、先頭は変わらずダイワスカーレット2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。 Nice Nature is too far ahead. Only hit 5 people of them. Well, 4, I guess. スーパークリーク4番手ライスシャワー、1馬身離れて5番メジロマックイーン、1馬審査ゴールドシップ、ナイスネイチャー追走、外からイナリワン、残り 1000m を通過、イナリワン徐々に進出。現在1番手はスーパークリーク、ここで先頭が入れ替わった。その後 3,4 馬身開いてダイワスカーレット、外から行くライスシャワー、1馬身離れてイナリワン、ここまでが先頭集団。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか、まだ差が。ここから先頭を捉えるとは出てくるのか。残り400、最終コーナー、先陣を切ったのはスーパークリーク、追いすがるイナリワン、スーパークリーク強い。 There we go, Creek! 完全に抜け出した。残り200、スーパークリーク足色は衰える。スーパークリークリードは9馬身、スーパークリーク強い走りだ。このレースの主役 Not bad. 間違いなくこの子でした。勝ったのはスーパークリーク、ライバルに打ち勝ち見事大きな1勝を手にしました。2着はイナリワン、3着は成田大使。 Okay, now I don't feel bad using Super Creek as a debuffer. Or Mummy Creek. Actually, now that I think about it, I may have used her in one championship meeting previously. I'm not sure. So one victory here. Ah, peak condition here, good condition here. Oh, bad condition here. 6番スーパークリーク4番人気です。これ以上ない仕上がりですね。最後の直線での粘り強さには目を見張るものがありますね。Two runners. There we go. Go, go, go! 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは一度が熾烈になりそうですね。日本ブルボンとライスシャワー、この2人が競り合っているぞ。さあ期待に応えてライスシャワー、逃げる早くも先頭。 Rice as a runner? 並んでくる早くも激しい競り合い。その後ろスーパークリーク、1馬身離れてエルコンドルバッサー、5番手にイナリワン、1馬身差成田大使、さらにはオグリキャップ、あとはナイスネイチャー、1馬身離れて成田ブライアン、ミホノブルボン、先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ミホノブルボン彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずミホノブルボン、続きましたライスシャワー、1個目のホームストレッチです。スーパークリークペースが速い。スタミナを切らさないか心配です。
現在1番手は日本のブルボン。続いて This Greek is on the edge of so if she gets hit by debuffs, it's not good. 1馬身離れてオグリーキャップ。1馬身差成田ブライアン。内をついてナイスネイチャー。意気揚々と先頭を行きます。ライズシャワー。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。 The two runners are way out front. コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。現在1番手はライズシャワー。ここで先頭が入れ替わった。あなたの笑顔のためにすぐに続いて日本のブルーモン。そしてそのうちベルコンドルバッサー。4番手にスーパークリーク。そしてその後方には稲荷湾。その後3、4馬身開いてオグリーキャップ。少し離れてナイスネイチャー。内成田大使成田ブライアン。続いている2周目の向こう上面。各馬娘たちの動きが激しくなっています。さらには日本のブルーモン。それを見るようにライズシャワー。大きく離れてベルコンドルバッサー。少し後ろからスーパークリーク。さらには稲荷湾。そしてその後ろから行くのはオグリーキャップ。外には成田大使成田ブライアン。続いている残り 1000m を通過。そしてそのうちナイスネイチャー。ミホのブルボンまだリードをキープしています。先頭から大きく離されて2番手はライズシャワー。そしてその外を回ってスーパークリーク。4番手稲荷湾。5番手成田大使。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるとここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。じりじり詰めるライズシャワー。400を切りました。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはミホのブルボン。稲荷湾並びかけてきた。 Inari! Alright, let's go. ライズシャワー。しかしその差はわずか20を通過。ライズシャワー。苦しいけど粘っている。ここまでか。ライ Oh, ズ close. 勝ったのは稲荷湾。ライバルに打ち勝ち見事大きな1勝を手にしました。2着にはライスシャワー。3着ミホのブルボン。我らここにかけつなぐはとこしえの思いってね。Alright, the next fight's not coming up. Here we go. やってみましょう。 Let's do this. Oh, debuffers. I think. 実力は引けを取りません。2番人気は2番スーパークリーク。1番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。この子の持久力を見せつけるには絶好の舞台ですよ。 Yeah, she's a debuffer. And she's a stamina debuffer. Yeah, let's do this. Yao. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気 AM オペラ王1000円スカイ快調に飛ばしていきます。先頭は1000円スカイ単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はスーパークリーク2馬身差 AM オペラ王1馬身離れて9番ナイスネイチャー後ろグラスワンダー後から1番ナイスネイチャー少し離れて稲荷湾後からミスター CD 少し後ろからゴールドシップ AM オペラ王果たしてどうでしょうか。焦っているみたいですね。前との距離が気になるのでしょうか。第4コーナーカーブ前から大きく開きました。縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。先頭は変わらず1000円スカイ続きましたスーパークリークさらに AM オペラ王大きく離れて9番ナイスネイチャーまずは1周目正面スタンド前に入ったさらには稲荷湾そして外目を突き出しては1番ナイスネイチャーそしてその外を回ってゴールドシップ内でグラスワンダーその後太陽橋に開いてミスター CD 意気揚々と先頭を行きます。1000円スカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。先頭1000円スカイレースはよどみなく進んでいます。続いてスーパークリーク1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は依然1000円スカイ4馬身リードおよそ5馬身開いてスーパークリークさらに AM オペラ王そして外目を突き出しては1番ナイスネイチャー差がなくゴールドシップ稲
稲荷湾並んでくる。その後ろに9番ナイスネイチャー。あなたの笑顔のために。少し離れてブレスワンダー。1馬身離れてミスター CD。セイウンスカイ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。セイウンスカイ彼女の客室には合っていますね。2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。セイウンスカイ集団が一つにまとまって混戦状態です。お互いに牽制し合っているようですね。依然としてセイウンスカイ1馬身離れてスーパーフリー1馬身差ゴールドシップテイエムオペラ王4番手残り 1000m を通過。稲荷湾外から行く内から内から1番ナイスネイチャー外から行くミスター CB1 馬身差9番ナイスネイチャー少し離れてブラスワンダー。先頭は相変わらずスーパーフリーク第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるとまだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を飾るのが稲荷湾400を切りました。最終コーナー先陣を切ったのはスーパークリーク稲荷湾繰り下がるツー Oh, Creek! 強すぎる。完全に抜け出した100を通過追いすがる稲荷湾スーパークリークリードは1馬身。スーパークリーク1着でゴールイン。実力をいかなく発揮しレースを制した。勝ったのはスーパークリーク。ライバルに打ち勝ち見事大きな1勝を手にしました。2着は稲荷湾3着に入ったのはゴールドシップ。1着です。Creek said that she prefers to praise people than to be praised, so that's why she's gonna praise you. I like Creek. That's not good. That's good though. Alright, here we go. Next stage. Peak condition. 8番スーパークリーク。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。Is this Maya? No, she's not a debuff Maya. Runner Maya. Creek, late start, that's not good. Not for a leader. 2人のペースに後続がどう対応するか注目です。期待通りの結果を出せるか。1番人気成田大使セイウンスカイ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることができるか。マヤのトップが並んでくる。激しい先頭争い。大きく離れて Oh no, climber just went off. 5番手にナイスネイチャー成田大使ここにいます。1馬審査待ちかねタンポイザ外から成田ブライアンスーパークリークペースが速い。スタミナを切らさないか心配です。まもなく第4コーナーカーブ。Inari all the way in the back at 9th is not good. 仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。あなたの笑顔のために。順位を振り返っていきます。現在1番手はセイウンスカイ。そしてここで先頭はマヤのトップガン。その後ろにメジロマックイーン2馬身3馬身開いてスーパークリーク。まずは1周目正面スタンド前に入ったセイウンスカイ。落ち着かない様子。依然先頭はマヤのトップガン。続きましたセイウンスカイメジロマックイーン3番手1馬身離れてスーパークリーク。大きく離れてナイスネイチャー少し離れて成田大使。そしてその後ろから行くのは稲荷湾。あとは成田ブライアン内の方から待ちかねタンポイザセイウンスカイ先頭を進みます。 Position keep is about to end. セイウンスカイ彼女の客室には合っていますね。第1コーナー回って第2コーナー先頭は変わらずセイウンスカイ。続いてマヤのトップが4馬身離れてメジロマックイーン。後からスーパークリーク。その後ろ稲荷湾1馬身差ナイスネイチャー。その後ろから成田大使1馬身離れて成田ブライアン。その内並んで待ちかねタンポイザ意気揚々と先頭を行きます。セイウンスカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。
一息つけるといいですが。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。依然としてセイルンスカイ、2馬身差メジロマックイーン、2馬身離れてマヤノ S debuff. さらに Good. スーパークリーク、5番手イナリワン、残り 1000m を通過。少し後ろから成田大使、その後3、4馬身開いてナイスネイチャー、あとは成田ブライアン、そしてその後ろから行くのはマチカネタンホイザー。先頭は相変わらずセイルンスカイ、1馬身差メジロマックイーン、後から成田大使、第4コーナーを進んで直線へ向かう。 Fourth and fifth place. このまま直線での争いになるのか。スーパークリーク、前を狙っていると栄光まで400。過去と未来をつなぐ今、舞台を超え時を超え、我らが願いよ走れ。最終コーナー、先陣を切ったのはセイルンスカイ、イナリワン、並びかけてきたイナリワン、内をつく、すごい足だ。先頭メジロマックイーン、しかしその差はわずか。残り200、イナリワン追い込んでくる。イナリワン、 Oh my god! Inari! Holy cow! ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。2着メジロマックイーン、3着に入ったのは成田大使。我らここにかけ、つなぐはとこしえの思いってね。 Inari came all the way from the back. Dang. 緊張しなくて大丈夫ですからね。Narita Bryan, Super Creek, not so good. Too nice nature. My Inari, two Inaris too. My Inari's flat normal. 2番スーパークリーク、6番人気です。ライバルたちは強力ですが、構想を期待したいですね。この子の持久力を見せつけるには絶好の舞台ですよ。 Just gonna double check quickly here. Yeah, alright, so she actually chose to do 3 gold debuffs. Late start for Creek. Ah! 注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気成田大臣、成田ブライアン、早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはスーパークリーク。 And Climber went off early. 4番手里のダイヤモンド、さらにミスター CB、 そのうち並んで成田大臣、9番ナイスネイチャー並んできた。内で8番ナイスネイチャー、6番稲荷湾上がっていきます。長丁場のこのレースですが、成田ブライアン早くも先頭に躍り出た。続いてあなたの笑顔のために。大きく離れて里のダイヤモンド、第4コーナーカーブ、先頭成田ブライアン、レースはよどみなく進んでいます。続きましたスーパークリーク、後から里のダイヤモンド、さらにはミスター CB、 5番手6番稲荷湾、さらには9番ナイスネイチャー、外から7番稲荷湾、1個目のホームストレッチです。1馬身離れて成田大臣、1馬身差8番ナイスネイチャー、意気揚々と先頭行きます。 Oh, Creek is now at top? どうでしょうこの展開。 How'd that happen? かかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。順位を振り返っていきます。先頭は依然スーパークリーク、2馬身リード、2馬身離れて成田ブライアン、大きく離れてミスター CB、 4番手に里のダイヤモンド、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭は相変わらずスーパークリーク、2馬身差成田ブライアン、さらにミスター CB、 その外並んで里のダイヤモンド、2馬身3馬身開いて成田大臣、6番稲荷湾続いている。外から7番稲荷湾、内を回ります。 Yes, gold debuff. そしてその後方には8番ナイスネイチャー、スーパークリーク先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。現在1番手は成田ブライアン、1馬身離れてスーパークリーク、3馬身差ミスター CB、 1馬身差里のダイヤモンド、成田大臣ここにいます。残り数
9番ナイスネイチャー、そしてそのうち8番ナイスネイチャー、さらにはラリタブライアン、さらにスーパークリーク、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。成田開始、外で足を止めています。ラリタブライアン、ここで抜け出した。我らが願いよ、走れ。400を切りました。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはラリタブライアン。ラリタブライアン、Ah, Brian's gonna win this. これは強い。200を通過。ラリタブライアン、足色は衰えない。ラリタブライアン、リードはサントス。お見事、ラリタブライアン、100歳以上の強さを見せた見事な勝利です。勝ったのはラリタブライアン。ライバルに打ち勝ち、見事大きな1勝を手にしました。2着7番イナリは、3着は里のダイヤモンド。 I think my Creek may have walked at the very end. Just can't handle debuffs. It's only 935 stamina. The only reason why she could run this 3200 is because she's got these two gold recovery skills that are at 7.5% each. So, dang, this Brian was strong. Ooh, 1505. Oh my god. Yeah. So there you go. 楽しかったよ。ありがとう。 4 wins with this team. Not bad. 2 wins with Super Creek and 2 wins with Inari. And 1 loss to Brian. Okay. See you guys around. Take it easy. Now I can go back to using Tavama Cross, but I might try something else. Something else as well. Alright, take it easy guys.